නම් කවුරුත් රට ගන්න. Sadhu. Namaskar කියන පන්සල් සමාදන් බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි තතියම්පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි තතියම්පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි තතියම්පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි පාණාති පාතා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි අදින්නා දාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි කාමේසු මිච්ඡාචාරා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි මුසාවාදා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි සුරාමේරය මජ්ජපමා දට්ඨානා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි තිසරණේන සද්දින් පංචශීලං ධම්මං සාදුකං සුරක්ඛිතං කତ୍වා සිද්ධ කිරීම තුලින් අද බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නවම් පුරපසළොස්වක් පොහොය දිනය මුල් කරගෙන මේ පින්කම් මාලාව අදින් ආරම්භ වෙනවා හැම සෙනසුරාදා දිනකම පස්වරු 7ට මේ පූජාව හා ධම්සක් බවතුන් සූත්‍ර දේශනාවත් ධර්ම දේශනාවත් පැවැත්වෙන බව කරුණාවෙන් දන්වා සිටිනවා ලබා ගන්නා වූ සීල පුණ්‍ය ශක්තිය පුණ්‍ය බලයේ ආරක්ෂක දෙවියන්ටත් නමින් මිය පරලෝක අපේ සියලු නෑදෑ හිතවතුන්ටත් ජීවත් වෙන ආදරණීය ගුරු දෙමව්පිය ආදී දුවදරුවන් ඇතුළු හැම දිනාටම උතුම් නිවන් අවබෝධය සඳහාම හේතු වාසනා වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවෙන් අපේ පින්කම දැන් ආරම්භ කරමු. හොඳයි. සාදු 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 නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිපිසෝ භගවාරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරථි සන්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සම්දෙන්තිකෝ අකාලිකෝ ඒහි පස්සිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චත්තං
වේදිතම්බෝ විඤ්ඤෝ හේති සුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ඥායපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අත්ථ පුරිස පුංගලායේස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති ගණසාරප්පදින්දේන දීපේන තමදං සිනාති ලෝකදීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන ධූපේනං සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයන්තං පූජා භාජන උත්තමං වන්නගන්ධ ගුණෝපේතං හේතං කුසුම සම්තතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස සිරිපාද සරෝරුහේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන මේතේන ච හෝතු මංකං පුප්පං මිලායාති යතයි ධම්මේ කායෝ තථායාති විනාශ භවං අනන්ත ඥානෝ විමලෝ දක්ඛිනේයෝ ගුණාකරෝ පටිගන්නාතු භගවා දක්ඛිනෝදක උත්තමං අදිවාසේතුනෝ බන්තේ ගිලාන පච්චයං ඉමං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතුනෝ බන්තේ සබ්බං සද්ධාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම මන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බඨානේසු පටිච්චිතං ශාරීරික ධාතු මහා බෝධිං බුද්ධ රූපං සකලං සදායස්ස මූලේ නිසින්නෝව සම්භාරි විජයං අකාපත්තෝ සබ්බඤ්ඤුතං සන්ධා වන්දේ තං බෝධිපාදපං ඉමේ ඒතේ මහා බෝධි ලෝකනාථේන පූජිතා අහම්පිතේ නමස්සාමි බෝධි රාජා නමස්තුතේ කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා ගතං අජ්ජයං කමමේ බන්තේ භූරි පඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා ගතං අජ්ජයං කමමේ ධම්ම සම්දිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා ගතං අජ්ජයං කමමේ සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර දම්සක් පැවතුම් සූත්‍ර දේශනාව ආරම්භ කරමු. නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා රාණසියං විහෙරති සිපතනේ මිගදායේ තත්‍ර කෝ භගවා පංච වග්ගියේ බික්ඛු ආමන්තේසි දේමේ භික්ඛවේ අන්තපම්පජිතේන නසේවිතබ්බා යෝ චායං කාමේසු
සුකාම සුකල්ලිකානුයෝගෝ හීනෝ ගම්මෝ පෝතු ජනිකෝ අනරියෝ අනත්ත සංහිතෝ යෝචායං අත්ත කිල මතානුයෝගෝ දුක්ඛෝ අනරියෝ අනත්ත සංහිතෝ ඒතේ භික්ඛවේ උභෝ අන්තේ අනුපගම්ම මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධා චක්ඛුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති කතමාච සාභික්ඛවේ මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධා කරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවත්තති අයමේව අරියෝ අට්ඨංගිකෝ මග්ගෝ සේයතිදං සම්මා දිට්ඨි සම්මා සංකප්පෝ සම්මා වාචා සම්මා කම්මන්තෝ සම්මා ආජීවෝ සම්මා වායාමෝ සම්මා සති සම්මා සමාධි අයං කෝ සාභික්ඛවේ මජ්ක්‍ධිමා පටිපදා තථාගතේන අභිසම්බුද්ධා චක්ඛුකරණී ඥානකරණී උපසමාය අභිඤ්ඤාය සම්බෝධාය නිබ්බානාය සංවද්දති ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛං අරිය සත්‍යං යාතිපි දුක්ඛා ජරාපි දුක්ඛා ව්‍යාධිපි දුක්ඛෝ මරණම්පි දුක්ඛං අප්පියේහි සම්පයෝගෝ දුක්ඛෝ පියේහි විප්පයෝගෝ දුක්ඛෝ යම් පිච්ඡං නලබති තම්පි දුක්ඛං සංකිට්ඨේන පංචුපාදානස්කන්ධා දුක්ඛා ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං යායං තණ්හා බෝනෝ භවිකානන්දි රාග සහගතා තත්‍ර තත්‍රාභිනන්දිනී සේයතිදං කාම තණ්හා භව තණ්හා විභව තණ්හා ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං යෝතස්සායේව තණ්හාය අශේෂ විරාග නිරෝධෝ චාගෝ පටිනිස්සග්ගෝ මුත්‍ති අනාලයෝ ඉදං කෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං අයමේව අරියෝ අට්ඨංගිකෝ මග්ගෝ සේයතිදං සම්මා දිට්ඨි සම්මා සංකප්පෝ සම්මා වාචා සම්මා කම්මන්තෝ සම්මා ආජීවෝ සම්මා වායාමෝ සම්මා සති සම්මා සමාධි දං දුක්ඛං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ බුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං
උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤයන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛං අරිය සත්‍යං පරිඤ්ඤාතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි ඉදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පහතබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛ සමුදයං අරිය සත්‍යං පහීනන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං සච්චිකාතබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධං අරිය සත්‍යං සච්චිකතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං භාවේ තබ්බන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තං කෝපනිදං දුක්ඛ නිරෝධගාමිනී පටිපදා අරිය සත්‍යං
පච්චං භාවිතන්ති මේ භික්ඛවේ පුබ්බේ අනනුස්සුතේසු ධම්මේසු චක්ඛුං උදපාදි ඥානං උදපාදි පඤ්ඤා උදපාදි විඤ්ඤා උදපාදි ආලෝකෝ උදපාදි තංකෝ වංජමේ භික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සච්චේසු ඒවන්ති පරිවර්තං ද්වාදසාකාරං යථා භූතං ඥාන දස්සනං නසු විසුද්ධං අහෝසි නේවතාවාහං භික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රාහ්මකේ සස්සමනං බ්‍රාහ්මනියා පජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අභිසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් යතෝ චකෝ මේ භික්ඛවේ ඉමේසු චතුසු අරිය සංචේසු ඒවන්ති පරිවර්තං ද්වාදසාකාරං යථා භූතං ඥාන දස්සනං සුවිසුද්ධං අහෝසි අතහං භික්ඛවේ සදේවකේ ලෝකේ සමාරකේ සබ්‍රාහ්මකේ සස්සමනං බ්‍රාහ්මනියා පජාය සදේව මනුස්සාය අනුත්තරං සම්මා සම්බෝධින් අභිසම්බුද්ධෝ පච්චඤ්ඤාසින් ඥානං ච පනමේ දස්සනං උදපාදී අකුප්පාමේ චේතෝ විමුක්ති අයමන්ති මා ජාති නන්ති දානි පුනබ්බවෝති ධම්මෝච භගවා අත්තමනා පංචවග්ගියා බික්ඛු භගවතෝ වාසිතං අභිනන්දුන්ති මස්මින් ච පන වෙය්‍යා කරනස්මින් භඤ්ඤමානේ ආයස්මතෝ කොණ්ඩඤ්ඤස්ස විරජං වීතමලං ධම්මචක්කුං උදපාදී අංකෙන්චි සමුදය ධම්මං සබ්බන්තං නිරෝධ ධම්මන්ති පවත්ති තේච පන භගවතා ධම්මචක්කේ බුම්මා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුං ඒතං භගවතා වාරාණසියං නිසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේනචිවා ලෝකස්මින්ති බුම්මානං දේවානං සද්දං සුත්වා චාතුම් මහරජිකා දේවා සද්ද මනුස්සා ඒතම් භගවතා වාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේනචිවා ලෝකස්මින්ති චාතුම් මහරජිකානං දේවානං සද්දං සුත්වා තාවතින්සා දේවා සද්ද මනුස්සාවේසුං ඒතං භගවතා වාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේනචිවා ලෝකස්මින්ති තාවතින්සානං දේවානං සද්දං සුත්වා
සුත්වා යාමා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං ඒතං භගවතා වාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේනචිවා ලෝකස්මින් තියාමානං දේවානං සද්දං සුත්වා තුසිතා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං තුසිතානං දේවානං සද්දං සුත්වා නිම්මාන රති දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං නිම්මාන රතිනං දේවානං සද්දං සුත්වා පරිනිම්මිත වසවත්තිනෝ දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං පරිනිම්මිත වසවත්තිනං දේවානං සද්දං සුත්වා බ්‍රහ්ම පාරිසජ්ජා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං බ්‍රහ්ම පාරිසජ්ජානං දේවානං සද්දං සුත්වා බ්‍රහ්ම පුරෝහිතා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං බ්‍රහ්ම පුරෝහිතානං දේවානං සද්දං සුත්වා මහා බ්‍රහ්මා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං මහා බ්‍රහ්මානං දේවානං සද්දං සුත්වා පරින්දභා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං පරිත්තාභානං දේවානං සද්දං සුත්වා අප්පමාන භා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං අප්පමාන භානං දේවානං සද්දං සුත්වා ආභස්සරා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං ආභස්සරානං දේවානං සද්දං සුත්වා පරිත්ත සුභා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං පරිත්ත සුභානං දේවානං සද්දං සුත්වා අප්පමාන සුභා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං අප්පමාන සුභානං දේවානං සද්දං සුත්වා සුභකින්නකා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං සුභකින්නකානං දේවානං සද්දං සුත්වා වේහප්පලා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං වේහප්පලානං දේවානං සද්දං සුත්වා අවිහා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං අවිහානං දේවානං සද්දං සුත්වා අතප්පා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං අතප්පානං දේවානං සද්දං සුත්වා සුදස්සා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං සුදස්සානං දේවානං සද්දං සුත්වා සුදස්සී දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං සුදස්සීනං දේවානං සද්දං සුත්වා කනිට්ඨකා දේවා සද්ද මනුස්සා වේසුං ඒතං භගවතා වාරාණසියං ඉසිපතනේ මිගදායේ අනුත්තරං ධම්මචක්කං පවත්තිතං අප්පතිවත්තියං සමනේන වා බ්‍රාහ්මනේන වා දේවේන වා මාරේන වා බ්‍රහ්මුණා වා කේනචිවා ලෝකස්මින් තිහතේන කනේන තේන මුහුත්තේන යාව බ්‍රහ්ම ලෝකා සද්දෝ අබ්බුග්ගංචි අයංච දස සහස්සී ලෝක ධාතු සංකම්පි සම්පකම්පි සම්පවේද
appamano ca ularo bhaso loke patura hosi atikkamma devanam devanubhavanti atako bhagava udanang udane si anyasi vatabo kondanyo anyasi vatabo kondanyo tidang yasmato kondanyassa anya kondanyo deva namang ahosi tena sacca vajjena sabba dukkhaṃ vinassatu tena sacca vajjena sabba bhayaṃ vinassatu tena sacca vajjena sabba rogo vinassatu sabbitiyo vivajjantu sabba rogo vinassatu mate bhavatvantarayo sukhi dīgāyuko bhavatu sabba mangalam rakantu sabba devata sabba buddhanubhavena sada sotte bhavantu te bhavatu sabba mangalam rakantu sabba devata sabba dhammanubhavena sada sotte bhavantu te bhavatu sabba mangalam rakantu sabba devata sabba sanghanubhavena sada sotti bhavantu te tavata ca ammehi sambataṃ puñña sampadaṃ sabbe deva anumodantu sabba sampatti siddhiyā tavata ca ammehi sambataṃ puñña sampadaṃ sabbe bhūtā anumodantu sabba sampatti siddhiyā tavata ca ammehi sambataṃ puñña sampadaṃ sabbe sattā anumodantu sabba sampatti siddhiyā dhamme ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo dhamme ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo dhamme ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo devo vassatu kālena sassa sampatti hotu ca pīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko imina puñña kammena māme bāla samāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbāna pattiya idamme puññaṃ āsavakkaya vahaṃ hotu sabba dukkha pamuncatu. හොඳයි දැන් ධර්ම දේශනාවද ධම්මානන්ද හාමුදුරුවෝ ධර්ම දේශනාව පවත්වනවා. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස පරේචන විජානන්ති මයමෙත්ත යමාමසේ යේච තත්ත විජානන්ති තතෝ සම්මන්ති මේදගාති. Venerable Chief Nayaka Hāndro, Venerable Sir, friends and children in the Dhamma, welcome for our Saturday Buddha Puja, Dhamma Chakkapavatana Sutta Deshana and the Dhamma sharing. These triple kind of meritorious deeds are performed henceforth from today onwards every Saturday
7 p.m. onwards. So you are welcome, most welcome to join with us, to participate with us via online, as if you are really being here in the New Jersey Buddhist Vihara, as if you are participating with us in person. You can join with us from home and generate the wholesome energy, the positive energy, the meritorious energy, which will support you immensely, which will in turn becomes a blessing for you and for your family members. Because during this about 1 hour period of time, you are generating a kind of energy which is based on non-greed, non-hatred and non-delusion. Based on alobha, adosa, amoha, whatever thoughts that arise in us, whatever consciousness we maintain, whatever awareness we maintain, that consciousness is colored with this beautiful wholesomeness based on non-greed, non-hatred, non-delusion. And you generate merits out of it, generate wholesome energy out of it. And this wholesome energy is your blessing. So, under the guidance of Nayaka Handuro, we are planning to continue on every Saturday, 7 p.m. onwards, these triple kind of Buddha Puja, chanting and the Dhamma sharing. So please allocate yourself, make yourself available for this period of time to be with us and to be participating with this puja and the chanting. Now, today we thought of beginning this series of meritorious deeds that we are going to do, like a habitual karma, habitual wholesome deed, especially because of the full moon day in the month of February, falls on this week, just 2 days back. Now, this full moon day, called Navam full moon day, every full moon day in the Buddhist calendar is so significant that each and every one of those full moon days are allocated, specifically designated to celebrate certain important, significant events in the Buddha's life and in the life of the dispensation Buddha Sasana. Now, on this full moon day, on the full moon day in the month of February, there are many significant events occur. One of them is first ever official gathering of the Sangha community happened on this day. The Sangha community, Buddha's disciples, gathered while the Buddha was alive. They gathered to share their knowledge of the Dhamma and to discuss the issues in the Dhamma. The first ever gathering to make sure that their knowledge is true, knowledge is accurate, knowledge goes with the teachings of the Buddha, not against the teaching of the Buddha. Because at that time, writing was not prevalent. Everything was in the memory. Buddha teaches and they memorize. So everything is in the memory. That memory can be gone wrong. Somebody can remember, can memorize in a wrong manner. So there's a danger if something remains only in the memory, and if that memory is wrong,
he will teach the wrong thing to the next generation. So the Dhamma will be transmigrated in the wrong manner to the next generation. So the Buddha decided to bring his followers together and to check whether they are memorized Dhamma is true or not, accurate or not, whether it is in accordance with the main teachings of the Buddha. And that happened for the first time ever in this dispensation on this full moon day. The second, Buddha had two chief disciples, his right hand, his left hand. They are called Sariputra and Moggallana. They were kind of his best friends. These two, Sariputra and Moggallana, these two venerables, they were following the Bodhisattva, the Buddha to be, the Buddha in the future. They were following him life after life, supporting him, assisting him, being together with him and practicing. They were with him throughout the sansaric journey, most of the times with the Bodhisattva. They were with him. And they were practicing deeply, better than other disciples, better than other followers of the Buddha who were aspiring to be enlightened. So these two special students of the Buddha were designated as the right hand and the left hand of the Buddha. Right hand of the Buddha, or the right side of the Buddha, is Venerable Sariputra, who had the designation, who had the epithet as the Dhamma Senadipati. He is the brigadier of the Dhamma, or he is the leader of Dhamma. He remembers almost all the teachings of the Buddha in such a way that he protected Dhamma. He is the preserver of the Dhamma. He was the one who is guarding the Dhamma, and that designation was given to him on that day. The Sariputra, Venerable Sariputra, was designated as the right hand of the Buddha, and the left hand was Venerable Moggallana, who was the pioneer in the performance of miracles. Other than the Buddha, Venerable Moggallana was the pioneer, was the most powerful monk in this ordination, in the area of performing miracles. He was second only to the Buddha. These two venerables, great venerables, were designated, given their positions on this full moon day. The third, teaching of the Vinaya rules, declaring the Vinaya or the rules and regulations for the ordination, for the ordained disciples of the Buddha. Yeah? Vinayo nama sasanas ayu. The principles, rules and regulations are the life of this ordination, of this dispensation. This Buddha Sasana, based on those rules and regulations, and they were promulgated and repeated on this particular full moon day. The third, the most important one related to the Buddha's life, that Buddha decided to pass away, decided the day of his passing from the physical body. That decision made on this full moon day, that after 3 months he is going to pass in the month of May, on the full moon day in the month of May, that he is going to pass, going to attain the Mahaparinirvana, final passing from the physicality, from the chronological body. That decision was made on this full moon day. So such a significant day, we decided to initiate the series of meritorious deeds of chanting, blessing, and the sharing Dhamma on every Saturday.
So let's share some Dhamma during this brief period of time. As I said, since we are continuously doing this on Saturday, you have the opportunity, you have a great chance to join with us and to develop your power of merits. Now continuously every Saturday you are participating. What kind of merit you are generating within you? This merit is called habitual merits. Now, according to the power, according to the energy that we generate, our karma is fourfold. First one is the Garuka karma, heavy karma. Garuka means heavy. They are so heavy. It means they are the first to come and give results. That's why they are called Garuka or the heavy. In the negative side, unwholesome side, Garuka karma are the matricide, killing one's mother, patricide, killing one's father, killing an arahant, that is third, shedding the blood of the Buddha, that is fourth. Fifth is the disuniting the Sangha. In Abhidhamma there is one more Garuka karma, heavy karma, that is having permanent wrong view. So in the general teachings of the Buddha we can find 5 kinds of heavy karma. In Abhidhamma they have added one more, which is having a permanent standing on a wrong view. So these are the heavy karma on the negative side. Now if somebody is to perform any of these karma, any of these heinous crimes, heinous karma, heavy karma, on the negative side, if he is to be performing, his rebirth in the woeful realms, in the suffering, is unstoppable. Nobody can stop it. On the positive side, what are the heavy karma? The positive, wholesome heavy karma are to attain to the Rupavachara jhana, fine material sphere jhana. Jhana are the absorptions, meditative absorptions. If somebody to attain the meditative absorptions, and when he is dying, his ability to attain the meditative absorptions, jhanas, are still remaining. According to that ability, he will be taking birth in one of the Brahma realms. His rebirth is definite to happen in the Brahma realms because his ability to attain that jhana, first, second, third, fourth jhanas, if somebody to attain, ability is there. His ability to attain the first jhana will lead him to be born in one of the Brahma realms related to the first jhana. Now it doesn't mean that he must be meditative when he is dying. No. It means he has the potential to attain the jhana. That's it. If somebody should die like that, it is a Garuka karma, it is a heavy karma. He will take birth in one of the Brahma realms. Now, Rupavachara jhana is there. Arupavachara jhana, immaterial sphere jhana. So the fine material and immaterial sphere meditative absorptions, jhanas, if somebody to attain, they are the Garuka or the heavy karma on the wholesome side. They are to be given results at first. The second type of karma are the asanna karma, death proximate karma. Death proximate karma, asanna karma.
It means if something happened just before the death, if something serious happened, if something very obvious happens, if something happens that attracts his mind totally, they are called death proximate karma. That's why people, the living ones, when somebody is dying, mother or father, a relation, a relative, somebody is dying, they try to put something positive around him, like chanting, like a Dhamma talk. They will invite some monks to come and chanting when that person is dying, to generate that proximate karma or a positive one. That's the plan. So the second, if there is no heavy karma that you have performed in the positive or negative side, the second to come to the presence, to the prominence, is death proximate karma, asanna karma. The third one is habitual karma. If you have done something good habitually, like just now we are going to start, every week Saturdays we are sharing Dhamma, we are doing a chanting, we are doing a puja in your presence. Now you are participating every week on Saturdays in that same period of time. You are continuously doing this every week, Saturdays. See, if you do this, if you join with us for 1 year, how many hours you have joined this? How much of positive energy you have generated? Every week, Saturdays, it has become your habit. Now this habit is the third to come into your presence. Now, when you are dying, why this? How do you know when it has become a habit? You will know it is a habit that when you couldn't join with us, you will miss this. You will feel missing something. When you feel that you are missing it, it means it has become your habit. Yeah? So, once this wholesome deed, it is so hard to make a wholesome deed a habit. Very hard. Unwholesome things like getting addicted to drinking or smoking or any other unwholesome, demeritorious, sinful thing can turn into a habit very easily. You don't need to force yourself. It will turn into a habit. But to make or turn a wholesome deed into a habit, so hard. But if you can do this, remember, when we are getting older and older, in our last stage, present is oblivious, past is obvious. We remember the things in the past better in our old age than being present to the present events. It means whatever is happening in the present is not so significant for an old person who is in the last stage of the life. Whatever happened in the past, he remembers best. He remembers very well. So, is it not a blessing if you are to remember a wholesome deed that you performed in the past? It is the blessing. The blessing for the next life. For sure, it will be a promotion. It will be an elevation. Your future is an elevated life if you are to remember a wholesome deed. What kind of wholesome deeds you will remember at first? Your habitual wholesome deeds. Whatever done as a habit pattern, you will remember better. That is the third in the sequence of karma in accordance with the way they are generating your rebirth. The fourth one, the last one, is reserve karma. We call them katatta karma, reserve karma, where
none of the above three is there to help you. The Garuka karma, heavy karma, the death proximate karma, or the habitual karma. If none of these are there to support you, to assist you to come onto the surface of your mind when you are dying, one of the karma, reserve karma, good or bad, they are just happened. Those, one of them will come onto the surface. We don't know what. We don't have any authority on it. But mind you, we can make sure, if we are mindful of ourselves, we can make sure a habitual karma, to have a powerful, bright, habitual karma, we can have, for that karma will come onto the surface of our mind and give us the guidance, give us the direction for a better life. So the next life is not something to be worried about. Worrying about next life will not help us in any way. But if you can do something, you can do something about it. You can generate the positive energy like a habit pattern, and it will come onto the surface of the mind. It will help you to elevate yourselves as your next life. So this is the Dhamma I wanted to share with you. 4 types of karma in accordance to the way it comes to the prominence to give results. Heavy karma, Garuka karma, Asanna karma, death proximate karma, Achinna karma, habitual karma, Katatta karma, reserve karma. These are the 4 types of karma I just wanted to share with you. May these blessings, may these chantings, may this Dhamma sharing be a blessing for us to live a happy and peaceful lives. May this wholesome energy be a blessing for our departed ones, for their present existences wherever they are, for those existences to be blissful, happy and peaceful. Finally, may we be blessed with the final liberation of Nibbana by the power of all these meritorious deeds. Put your palms together. We will do the blessing for you. Short blessing. Abhivadana Silissa Nichang Uddha Pachayino Chattaro Dhamma Vaddhanti Ayuvanno Sukham Balang Ayuvarogya Sampatti Sagga Sampatti Mevacha Ato Nibbana Sampatti Minate Samijjatu.